voi linak thawngṭha chim kho ding in caanṭha sunglawi a kan petu kan Pathian hmai sabik ah min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 Sunlawinak le upatnak le thangṭhatnak vialte kan Bawipa Jesuh nih co dih ko seh. Thiang Thlarau in lam a kan hruai i nihin ni chun caan ah thawngṭha bia chim kho ding in siseh, online in thawngṭha bia zong a ngai kho dingin Bawipa nih hi program a kan suaipiaktu kan Pathian hmaisabik ah min thangṭhat siseh law hi thawngṭha a ngaimi nan dihlak zong Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hi program cawlcangtu vialte nan dihlak cung zongah Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Atu cu Pathian bia lei ah kan van kal ko lai i thawngṭha kan chim tikah hin minute 45 hi kan i target mi a si caah khan caan saupi zong khi a va si lem lai lo i minute 45 chungah Pathian bia ṭha tein kan nunnak in kan i lak khawh cio nak lai Bawi Khrih min nan dihlak kan sawm hna. Tuchun caan ah Pathian bia i hrawmṭi ding i ka duhmi cu kan lungput hi Khrih nih a duhmi lungput Thiang Thlarau nih a ser tharmi lungput siseh ti kha ka tlangpi ah van siseh law atu cu Pathian bia ka van rel colh lai, ka rel duhmi te ka van rel colh lai. Efesa a ngan pali a hme 22 in 24 kha ka van rel colh lai. Cucaah nan rak nun tawn ningin an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca thar te thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cun a bik in Bawipa Jesuh nih i thinlung lungput dan ah Bawipa Pathian nih a duh bikmi lungput a kan chimhmi a chet pariat kha ka van rel lai. Mathai a ngan panga a hme pathum in ka van rel lai. Thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an hnemh hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an zaangfah hna lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian kha nan hmuh lai. Mi le mi kar ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak a ingmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah nan caah lunglawmh awk a va si dah! Nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u, zeicahtiah vancung khua ah laksawng tampi chiahpiak nan si ko. Cu bantuk cun pei nan hlan i a rak ummi profet hna kha an rak hrem hna cu a si cu, tiah a ti. Pathian bia kan relmi kan dihlak kan thinlung nun ram Bawipa nih a kan tharchuah dihnak lai hi bia theng te hi thluachuahnak kan pek piak ko seh. A pakhatnak ah a chiat pariat tiang kha kan van langhter lai. Pathian nih hin a kan zoh i minung hi kan lungput hi a pakhatnak ah Pathian nih kan lungput hi a zohmi si. A hmat ngian a ṭha maw ṭha lo, a phet ṭhun ngian a ṭha maw ṭha lo ti Pathian nih a pakhatnak ah a zohmi si lo. A lungput hi Pathian duhmi a si maw si lo ti hi Bawipa nih a zoh. Thiang Thlarau nih Pathian nih bia a chim ah kan thinlung chung hi innka a king i bia a chim. Cu hnu ah cun kan thinlung ah Thiang Thlarau nih bia a chim i a kan pehtlaih i hi kan khuaruahnak vialte kan mindset vialte zong kha amah nih khan thlen dih a duh. Cu tikah cun kan mindset kan khuaruahnak lawng si lo kan action vialte kan muza move kan tuahmi kan cawlcanghnak vialte zong kha amah Thiang Thlarau nih a thlenmi thinlung in cawlcang ding kha Bawipa duh ning a si. Cucu sertharmi, hrinṭhanmi, Pathian mithiang, Pathian fale nunning, Pathian innchungkhar, siangpahrang, bawi vialte lak i bawi, siangpahrang Jesuh i fale kan nunning ah si hna seh tiah Bawipa nih a kan duhmi cu a si. Cu nun kan tharchuah cio nak lai, kan dihlak thawngṭha a theimi kan dihlak kan nun Bawipa nih kan remh ko seh. Atu caan ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a pakhatnak ah mi chambau ka si, thlarau lei ah mi tlamtling lo ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah tiah ti. Vancung pennak cu nanmah ta si ti. Cu he pehtlai in van chim ka duhmi cu zeidah si tiah a dihka in thawngṭha chimtu pawl hi mi tlamtling lo ka si ti hi kan i ruat kho tawn lo, kan i hmu kho lo. Keimah hi ka hngal bik, keimah hi ka za cang, keimah theihmi a si bik, a fim bik le a hngal bik ah khin kan i ruah. Kan hngalh lomi a tampi rih i ka pemh rih lomi a tampi rih i ka theih khawh rih lomi, thlarau in ka fian rih lomi le ka pemh rih lomi a tampi a um timi khi kan i thei duh lo. Keimah ka si bik rua, ka tlamtling bik rua tiah a pemh lomi pa zong nih a pemhmi pa khi biatak tein kan soi hna. Cu ruangah cun nihin ni caan ah a ṭhu taphinh kaiza thlarau lei ah kaiza ai timi pawl hi kan i za hrimhrim lo timi chim ka duh. Kan pemh lomi nun tam tuk rih. Thlarau lei ah kan ṭhan ding thil tam tuk um. Taksa lei ah ṭhancho ding a tam bantukin thlarau lei ah kan ṭhancho ding hi a tam tuk hringhran. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha chimtu pakhat pa i a chimmi pakhat nu i a chimmi hmaika ah va ṭhu riangmang i thawngṭha ngaih hi thawngṭha chimtu nih kan i harh cemmi kan i nautat cemmi si. Mi chimmi va ngaih te nak hi kan i nautat. Thawngṭha chimnak ṭhutdan an ka pek ve ṭung lo ahcun timi uahnak le thinlung tlangsannak lawng tein kan khat. Thlarau mi le thlarau mi zong khi ai kom kho lomi khi kan tam tuk. Keimah nih ka timi hlei, keimah nih ka ruahmi hlei ti i mi nih an kan vemi hmuh thiamnak nun pakhat mat kan nei lo. Hla le thangṭhat lei i a alhmi nih a bia i a alhmi zong khi kan hmu thiam hna lo. A bia i a alhmi zong nih thangṭhatnak lei a alhmi zong kan hmu thiam hna lo. Thlarau lei ah a pemhmi mi tampi hna zong nih khatlei kam in tuahsernak kan pemh lonak zong tampi. Tuahsernak le dinfelnak a pemhmi nih thangṭhatnak nun le thlarau ram ah a pemh lomi thil tampi kan, kan, kan um ve. Cuticun thlarau lei ah kan chambaunak tampi a ummi kha kan i hmu lo i a tling bik ah kan i ruah tikah thlarau lei ah kan ṭhang kho lo. Cu ruang cun thlarau ṭhanchonak ah a ṭha cemmi cu zei zawn ah hin ah ka chambau, zei ah hin ah ka pemh rih lo timi fiang tein chambaunak i hmu hi a biapi tuk ṭhanchonak pakhat a si timi te chim ka duh. Toidornak thinlung nei hna usih law, uahnak thinlung hi thla usih law, Thiang Thlarau nih kan nun hi a sersiam lai i kan nun hi thlarau lei ah tampi kan ṭhangcho lai i kan nun hi ai dawh tukmi nun ah ai ser lai ti kha chim ka duhmi si. Kan theih awk ahcun vawlei cung i minthang bawlung chuih thiam zong khi an an thiam tuk ko nain an kawlmi paoh in an sut zungzal lo. An fawl caan, an palh caan tampi. Messi zong kawltun a thiam tuk na tein a chuihmi paoh khan kawl a sut lo. A fawl caan tampi. Minthang pawl, Ronaldo te pawl zong an si ko. Cu bantuk cun zeitluk Pathian mi hman minthang hmanh selaw na tlam a tin lo zia kha rak i thei zungzal. Pathian hmaika ah perfect ahohmanh kan um lo ti kan i theih a hau. Bawipa Jesuh dah lo cu ahohmanh kan tlamtling lo. I aw zei zawn ah hin ka fawl timi tete kha kan i hmuh i kan i remh a si ahcun kan ṭhangcho thluahmah lai. Ṭhanchonak i a ṭha cangmi cu palhnak tlamtlin lonak i hmuh i i remh kha ṭhanchonak a ṭha bikmi a si ti kha a pakhatnak Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Cu nun kan neih khawh nakhnga Bawipa nih kan tharchuah ko seh, thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun a pahnihnak ah a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan si dah Pathian nih an hnemh hna lai ti. I a ṭap a hrammi a ti tikah hin a ṭah a thumi paoh khan a ti lo, a ṭapmi paoh khan a ti lo. Vawlei cungah a ṭapmi an tam tuk. A hrammi an tam tuk. Sodom le Gomorrah zong kha an ṭap ko nain Bawipa a zei poi ṭung lo. Noah tilian zong a ṭapmi an tampi ko ṭung. Pathian a zei poi ṭung lo. Ṭah hram paoh khan a rak si lo. Pathian hmaika ah Pathian caah a nun a pek khawh ro lo ruang i Pathian sinah a rak kun i a ṭapmi nun kha Bawipa nih chim duhmi si. Zohhmanh Peter kha a lungkhawng tukmi paral ṭha si. Zeitluk rili cung zong ah thih ṭih lomi pa nga a tlaimi pa si. Bawipa Jesuh an rak tlaih lio zongah khan vainam ai lak i bawi, ralbawipa sal na khaw pet lak in a tu ngammi pa ṭih a hmang lomi, ṭah a hmang lomi si. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh an van tlaih ruangmang i Bawipa Jesuh nih Peter na ka daw maw ti. Bawipa kan dawt tuk. Peter na ka daw maw? Bawipa kan dawt tuk ko. Peter na ka daw maw? Bawipa kan dawt tuk ko. Bawipa kan dawt na ka ti ko nain ar voi khat a khuan lai voi thum na ka hlawt te lai ti. Peter nih a dawt tuk ko nain Bawipa Jesuh an van tlaih taktak, an van hrem taktak. A zultu an van kawl thluahmah hna, hrem ding le thah ding an van kawl hna tikah a van i thuh thluahmah lio caan kha voi thum tiang Jesuh ka hngal lo ti ai pheh kha a voi thum a tlin ah ar kha ko ka daw daw a hong khuang. Cu bak ah vuk a thinlung ah a lang. Bawipa Jesuh a zoh i a hmuh. Bawipa thinlung te nih a mit nih a nun ah bia a rak chim tikah cun a celh lo i a thinlung vialte a kuai dih. Thih ṭih lo pa, Bawipa Jesuh an rak tlaih lio ah nam zong ai hler ngammi pa, a lunghak takmi pa cu nam tuk cu chim hlah ar khuan in a ṭap. Ar khuan in ahodah a ṭap bal? Bawipa Jesuh kan dawt tuk ko nain ka duh ning in ziah kan dawt khawh lo ti i Bawipa ca i a nun khawh lo ruang i a ṭahmi si. Cu ruang cun nihin ni caan ah Bawipa nih a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah a tinak ah hin Bawipa na dawt tuk ko nain a duh ning in na nun khawh lo ruangah na mitthli zeizah dah tlak. Pathian thangṭhat tlak in na thangṭhat khawh lo ruang na mitthli zeizah dah tlak cang. Pathian rian ṭuan khawh tluk awk in na ṭuan khawh lomi vialte, pekchanh na sian lomi vialte, na daithlannak vialte, cu nun i hmu in Pathian ca i san na tlaih lonak i hmu in Bawipa dawt kan duh tuk ko nain kan daw kho lo. Thianhlim ka duh ko nan ka thiang kho lo ti ruangah hin voi zeizah dah na mitthli na tlak in na thinlung a kehkuai a ṭah bal. Cu thinlung cu Bawipa nih hmuh a duhmi si. Hallelujah. Pathian hmai ka ṭap hna usih. Pathian hmai kan thinlung kekkuai hna usih. Kan nun bungh hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Hannah zong zoh hmenh. Fa a hrin khawh lomi nih an serhsatnak vialte, a ngaihchiatnak vialte Pathian ka ram a rak kun i he a ṭap, a hmai hmanh ai phiah duh lo. A lungkuainak vialte Bawipa sin ah a rak bungh. Bawipa nih a lungkuainak a rak theihpiak i fapa profet Samuel a pek. Nihin ni caan ah na lungkuainak kha Pathian sin tu a rak pe. Ngaihchiatnak na ngeihmi kha Pathian sin tu a rak pe. Mah ṭah i a ṭapmi Bawipa nih a hnem hna lo. Mah mitthli tla i a tlami Pathian nih a hnem hna lo. Phone tlau ruang i a tlaumi, a phone mi nih an fir ruang i a tlau a ṭapmi te hna kha Bawipa nih a hnem hna lo. Piahtana zei thil na ton zongah, ngaihchiatnak na ton zongah na Pathian sinah rak chim law, na piahtana na ngaihchiatnak na phurrihnak vialte Bawipa nih an chan lai. Zohhmanh, Mary le Martha kha Mary nih Bawipa nangmah rak um le cu kan ṭa hi ee a thi hnga lo tiah rak ṭap. Mary a rat hlan ah Martha nih a don hmasa. Na ṭa cu na zumh ahcun a tho lai a rak ti ciami si. Sihmanhsehlaw Mary a ṭah tikah cun a ṭahnak cu oh Pathian sinah Bawipa Jesuh sin a bungh ti ahcun a khansapi cu ta. A ṭahpi ko cu. Chim duhmi cu nihin ni caan ah Pathian sinah na thinlung na ruahnak dihlak na rak bungh i na khehkhuaimi vialte kha Bawipa nih an khansapi ve. Hallelujah. Cu ruangah cun a ṭap a hrami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih an hnemh hna lai a timi ah hin kan Pathian sin tu in kan thinlung dihlak hi bungh dih hna usih timi chim ka duh. David zong kha rawl ei lo bakin Pathian sinah sual ngaihthiam a hal. Bawipa aw, ka sualnak ka ngaithiam law. Uriah nupi kai lakmi le Uriah ka thahmi hi rak ka ngaithiam ko law tiah ngaihthiam hal in a ṭap len ko na tein Bawipa nih a ngaihthiam ko na tein aw a tuhmi cu a zunter i a fate cu a thi ko. Chim duhmi cu ka chim duhmi cu a si David cu Bawipa nih a cohlan. Ka lung a ka tongmi David a si ti. David hi a sual lo tinak si lo. Mi sual a si nain a sual ngaihchih in Pathian sin ah rak kul i a ṭapmi pa a si. Hallelujah. Bawipa lung kan tonnak hi kan sual kan ngaihchih sawhsawh lawng in si loin Bawipa ti amah sinah kan kun i ngaihchih in a ke hram i kan rak ṭah hi Bawipa nih a kan ngaihthiamnak kan sual thiannak pakhat zong a si timi chim ka duh. David kha ti khan rak kun hlah seh amah man kha Bawipa nih a thah phah khawhmi si. Sihmanhsehlaw ngaihthiam a hal ruangah luatnak a pek ṭhan i siangpahrang ah Bawipa nih a hman ṭhan. Hallelujah. Cu ruangah cun Pathian sinah kan sualnak zong hi kan tlinlonak vialte a ka hram ah bung in Pathian sinah ngaihthiamnak hal tuah hna usih. Kan mitthli hi Bawipa ca luang seh. Kan mitthli le kan lungkuainak hi Pathian kan dawt tuk ruangah kan mitthli le kan lungkuainak hi siseh ti kha ka chim duhmi si. Cun a pathumnak ah nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai ti. Nunnem timi hi zeidah a si? Lungput ah minem nunnem a si timi hi zeidah a si tiah cun a ṭha ngai ko ṭung na i Pathian bia zei a rel lomi khi minun nem an si lo. Minun nem timi cu Pathian bia nih a duh ning paoh in a sersiam i a tharchuah khawhmi kha minun nem si. Hallelujah. Pathian nih amah thangṭhattu dingah a thinlung a thlen khawhmi kha minun nem thinlung si. Minung mi tampi pian me pio na ma ṭhawng re mi tampi kan um. Lenglin chim fawn ṭung lo, Pathian bia le cohlan fawn ṭung lo, thinlung a hak taktakmi tampi kan um tawn. I thinlung a hakmi thinlung, Pathian bia nih a taih lomi kha thinlung a nemmi a ti lo. Thinlung a nemmi cu an thinlung kha Pathian nih amah amah duhning tein a sersiam hna i a tharchuah khawh hna. Cucu nun a nemmi an si. Cu nun kan neih khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I kan caan nih a kan zawh sual lai lo tiah a rannak in a tlik in ka van tli ta ko lai, ka van kal tak phot lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Kha zohhmanh, chikkhat tein Abraham kan van zoh ta lai. Abraham kha Pathian zeitluk in dah a dawt? A dawt tukmi a fapa kha raithawinak ah ka pe tiah a fial. Pathian nih tuah a ti duhmi cu a fapa Isak raithawi bak a si. Pathian nih kal a ti i a pa khua le ram kha a chuahtak i a kal bak ve. Pathian duhnak tuah kha duhnak ngan bik Abraham nih a chiah peng. Nu le pa le khua le ram cu aho nih dah kan sian cio? Kan kalnak ding kan kalnak ding khua le ram le location thei loin aho dah a kal bal? Khuika ka phak lai ti thei loin ahohmanh an kal bal lo. Thinhan in a zammi dah ti lo ah. Sihmanhsehlaw Abraham cu ṭha tein Pathian nih tuah a ti ruangah a pa khua le ram a chuahtak. Na fapa Isak raithawi a ti, rai a thawi. Pathian duhnak kha duhnak ngan bik i a chiah tikah cun thluachuah vialte lak i pa ah Bawipa nih thluachuahnak a pek. Cucaah cun nihin ni caan ah mi tampi hi Pathian sinin thluachuah hmuh kan duh na tein Pathian duhnak hi te kan tuah ve maw? Pathian caah te kan nun kan pe ve maw timi kan i check hau. Hallelujah. Cu ruangah cun Pathian caah zeitluk in dah nai pek ve? Pathian caan zeitluk in dah na tuar ve? Na duh tuk ko mi zeitluk in dah na kal tak? Mi tampi hna cu Pathian an dawt tuk ruangah hin rawl hmanh dawk ei loin an ul i Bawipa duhnak kha an langhter cu. Bawipa an dawtnak kha ei an duh tuk komi rawl hmanh khi an ul cu. An duh tukmi voksa hmanh khi an ul cu. Cu lai lakah cun mi tampi cu rawl zong a si lomi zu kan ding, kan rawl zong a si lomi kuak hna kan zu, khaini hna kan hmawm, mui sewa a phunphun kan tongh cu. Pathian duh lomi, kan ca zong a ṭha lomi, rawl zong a si lomi hi zei atu tiang ah hin Pathian duh lomi a si ti a kaltak kho lomi kan tam tuk rih. Pathian nih fial ruangah, Pathian duh ruangah, Pathian dawt ruangah duh tuk komi tukor a kaltakmi, duh tuk komi khaini a phiatmi, duh tuk komi zu a phiatmi, duh tuk komi kuak a phiatmi cu Bawipa nih nan duhnak cu an pek ve hrimhrim hna lai ti. Hallelujah! Thluachuah cu na, na hngalh lomi pin lei ah thluachuah innka Bawipa nih an on piak hrimhrim lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I cuka tete ka khan lai. Ka pa hi tikor a rak duh tukmi si. Asinain Bawipa Jesuh nih a duh lo ti a theih bakin a duh tukmi tikor a rak phiat. A phiat lio an awlokchong in zarh hnih chung cu thingzim ramzing vialte a rak khiah dih. Thlakhat thlahnih awlokchong in a rak um. Asinain Pathian duh lomi cu zeitindah ka duh khawh lai a ti. Pathian duh lomi cu a kaltak ve tikah cun ka pa kha kha tikor a rak hmuami dainya in a cuap a ṭha lo i a cuap ah a ring hraw hre hraw hre ti a aw a ring zungzal. Dat hman an zaih tikah a cuap cheu thum ah cheu hnih a rawk dih cang. Khuai a hau upa lei a si cang. Khuai ah cun a thi colh ding si. Pathian sinah thla kan cam. Bawipa, na fapa nih hin na duhmi a tuah caah Bawipa tikor te zong a phiat ve ko. A hngalh hlan chung i a rak hmuammi le a rak tuahmi danya vialte hi nangmah nih thenhpiak ko tiah Pathian sin kan ap ve. Si pakhat hmanh ding, ding ti loin khuaisaihnak zong tuah ti lo tein Pathian kut ah kan ap ve i kan duhnak te cu Bawipa nih a tlinter ve i a fapa nih Pathian duhnak a rak kawlmi te cu Bawipa nih thluachuahnak a pe i nihin ni tiangah caan saupi ka pa nih a kan nunpi i kum 80 le kum 5 tiang Bawipa nih a nunnak a kan chappiak. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kha lio caan ah Pathian nih khan Pathian duhnak rak tuah hlah sehlaw ka pa nih a kan kaltak cangmi a kan kaltaknak hi a kum in kum hra leng a rau cang lai. Cu tluk cun Pathian nih a nunnak hi a kan chappiak. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Mi tampi nih dam kan duh. Kan zawt tikah he damnak ding caah thla kan cam. Pathian duhnak hi te na rak tuah maw? Na ngandamnak ding caah hin zeitluk in dah Bawipa hi na duh i na rak fuh ve. Hallelujah. Cu nun kan i fian khawh nakhnga Bawipa na thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian nih a kan fialmi, Pathian duhmi tu, tu hi tuah hna usih. Thil ṭhalo a simi zei paoh hi hrial dih hna usih. Thil ṭhalo paoh Pathian nih a duh lomi cu kan caah a ṭha lomi lawng te an si. Pathian nih tuah u a kan timi cu kan caah a ṭhami thluachuahnak lawng te an si. Cu ruang cun Pathian duhnak tu hi tuah ko hna usih timi thazaang pek kan duhmi hna si. Cun midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih an zaangfah hna lai tiah a ti. Mi cheukhat mi tampi kan nunnak ah hin mi cungah zaangfahnak ngei loin ruru hranghrang in khuasami zong kan tampi. Mah zawn lawng ai ruatmi zong kan tampi. Nihin ni ah Bawipa dawtnak thawng tein keimah tuahsermi pham ai tel lo. Pathian dawtnak in nihin ni ah kei ka lawmhnak bik a simi cu Rengkun khua chungah khin zetkuat a tleu tleu le a ṭha ṭha um ko. Pathian dawtnak in ṭaihkhan te zong i hlan a va si pek ah cawk a va si pek ah cuka ah a um khomi dirhmun te ah Bawipa nih a kan chiah ve. Asinain cuka ah um loin misifak misifak rual umnak hmun le hma ah zei ruang dah kai chimi missionary rian ka ṭuan ti ahcun kei i ka lawmhnak hi ei awk a ngei lomi misifak mi hna hi a chingmi in hika ka um ahcun taksa lei zong ka bawmh khawh hna lai i hi thlarau i a si taksa sifah he thlarau he sifah he an thlarau tal ka khamh khawh hna lai tiin anmah zawn rua te kai chimmi si. Mirum tampi hna cu hell i an kal zongah vawlei tal ah an rum, vawlei tal ah an i nuam. Vawlei cung i sifah sifah, thlarau zong in sifah ding kha ka ruah lengmang in ka ruat kho lo. Cucaah nihin ni ka lawmhnak bik Bawipa ka lawmh zungzalmi, cu thinlung a ka petu Bawipa ka lawmh zungzalmi cu sifakmi ka bawmh hna caan ah kei ka lawmhnak sang bik zungzal si. Tampi ka bawm kho hna lo zongah ka si kho tawk ka lungtlinnak tawk i a chingmi tein ka bawmh khawhmi hna cungah hin kai lawm zungzal. Ka tehte khan ding thil tampi lakah pakhat tein ka van khan lai. Ka thinlung a ka cukmak mi pakhat te cu voikhat cu kai chawh lio i ka kal cuahmah lio caan ah ka hmaika ah tarpa pakhat a um i Cu tarpet pate cu kunza saing ah khan banhla thlar khat te ai thlaimi te kha um i an zuarmi te kha um. A rawl a rak ṭam tuk i cu tarpa te cu banhla ti cu a hon banh i a kut a thir i a phan lo i a chiah ṭhan. A hnu lei tein ka van kal i ka zoh ko. A kut te cu a hon thlir tawn i a kut te a ther tuk i a phan kho hoi lo. A rannak in ka va kal hnawh i a voi thumnak hon phanh ah hin ka pu ban hla maw ei na duh na rawl ṭam tuk maw ka fa ka rawl ṭam tuk ee ti kha tikah khan ban hla te cu a khimnak te cun ka pek i ka zal te ka von i zoh i ka pu na rawl ṭam tikah ei awk ah tiah ka si kho tawk te kha ka pek ṭhan Cu tluk i kai lawmh cu vawlei cungah hin hinak lawmh hi a um ti hnga maw tiah Pathian ka thangṭhat. Bawipa, a chingmi tein hi tarpa hi na ka, na ka khamhter i hika ah hin rak um hlah ning law hi pa hin rak i tong hlah usih law hi pa hi ka khamh manh ṭung hnga lo le ka bawmh manh ṭung hnga lo timi ka ruah ah khin ka van i lawm tuk ka lawmhnak bik cu cu si. Ka chim duhmi cu thil kha bantuk a chingmi tein sifak sin ka um ruangah a chingmi tein ka bawmh khawh lengmang mi hna a bawm khotu ah Bawipa nih a ka chiahmi cungah hin ka lawmhnak sang bik a si. Sui kai orh lo zongah ei awk a ngei lomi ka bawmh hna ahcun cucu ka lungtlin cemnak a si. Ka chim duhmi cu ne ni caan ah ka dawtmi ka hawile hna nang na lawmhnak hi zeidah a si ve? Sifak santlai lo le harsa mi hna na hmuh hna i na bawmh hna ruang i nai lawm ve maw? Asilole mi nak sang deuh le mi nak mirum na si ruang ah dah nai lawm? Mi sifak nak hna nak i na rum deuh ruang ah rak i lawm hlah. Nangmah i nak nak i a niam deuh mi na bawmh khawh hna ruang tu khan rak i lawm deuh. Hallelujah. Cucu Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah cun mi cungah zaangfahnak a ngeimi cu Bawipa nih a zaangfah ve hna ee ti. Kanmah zawn lawng ai ruatmi si loin kan thil ti khawhnak hi kan ngaihchia kan chawva in siseh, kan fimthiamnak, kan thazaang, kan hmurka kan biachim kan holh rel kan thlacamnak in mi nun a bawm khomi kan sinak lai kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun a paruknak ah van chim ka duhmi cu lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai tiah a ti. Thinlung thian timi a har ngaimi si. Sihmanhsehlaw kan thinlung a hnawmtami hi thianh khawh si. Kan thinlung ah i uamnak thinlung le mi cung i i cinat lonak le lungfahnak kan ngeihmi vialte kha Bawipa nih rak thianh u ti. Na thinhunnak ni tlakter hlah ti. Sau tuk na thinhung hlah seh ti. Na sual lomi rumro mi nih an in puh tikah na lung a fahnak zong kha a sau tukmi cungah na lung fak hlah. Hi ka lung uammi i cenat lonak kha thluachuah phittu si. Cu ruangah cun mi nun a ngaithiam khomi kan sinak lai Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucu tehte ka van khan ta lai. Kan fapa te Samuel Siangpeng Lian hi Pathian nih auh ve i a rianṭuantu auh i atu hi Pathian caah nun ai peknak hi atu kum hnih chung te a si. I cu chungah cun Bawipa nih a zeimaw caan ah cun healing i a hman caan zong um, prophet i a hman caan a um, thawngṭha bia chim in thlarau tlau tlaihnak ca i a hman caan te zong um i pray and worship in Pathian nih a hruai caan a hman caan zong um i cu tete cun amah si tawk te ah Bawipa nih a hmannak caan tete khi um tawn. Khi lio ah voikhat cu tehte khan ka duhmi pakhat a um. Thawngṭha a chim lio ah a hmaika khi mi lak ah ummi nu pakhat khi a va kal hnawh i nangmah kha van ra tuah tiah a ti. A van ra i profet a piuh. Profet a piuh i a timi cu caan sau a rau rih lo na chungkhar ah na fale sinah hin thil pakhatkhat a cangmi a um a ti. Thil pakhatkhat a cangmi a um i cucu mi sual na ngaihthiam lo ruangah a si a ti. Mi sualnak na ngaihthiam lai, na ngaihthiam hrimhrim lai. Khakha mi sual na ngaihthiam lo ruangah a rak tlungmi thil a si ee. Zeidah a si tiah a hal. Kha tikah cun cu nu cu a ṭap thluahmah cang. Zei thil dah a rak ton tiah cun amah nih a hnu ah tehte a van khanmi mu tehte a van khanmi ah khan zeitindah a si tiah cun khanu kha a fa a fapa te kha a chuah ka i ṭha te a holh khomi si mi ngandam te si asinain a hong ṭhang i siang a kai i a holh khawh lonak kum hnih si cang a holh a ṭhit A holh kha a aa. A aa lengmang, aa lengmang, a holh at kha a zuar lengmang i a hnu cun a holh kho ti lo. Mah kha tikah khan ca zong a cawng kho ti lo. Sayamah te, say, a sayamah te nih ca an pek a nu kha. Na fa hi a holh hi a aa chin lengmang i atu cu a holh zong holh kho ti lo i cami puai phi zong i a thluak zong nih a tlai kho ti lo caah hin na fa hi a sung ko lai cami puai zong a phi kho lai lo tiah ca an rak pek. A nu cu a ṭap i a ngaihchia tuk. Thla an cam len zongah Pathian nih a let hna lo. Amah ning peng si. Zei ruang ti awk a thei lo. A holh khawh lonak kum hnih si cang. Kha tikah eh Samuel kan fapa te nih profet a van piu i mi sual na ngaihthiam lai. Cun mi sual hmanh kha si lo nan pa cungah nai ce nat lo ti kha fiang tein a chimh. Nan pa cungah nai ce na tlo i nan pa a sualnak na ngaihthiam lai ti bak hrimhrim kha a fiang tein profet a piuh. Kha tikah khan mi nih lengah a chuah khan ziah profet an in piuh ah khan nan pa na ngaihthiam lo tiah profet an piuh. Na ngaihthiam ko ṭung. Nan pa taza na cuai ṭung lo tiah mi nih an ti. A bu ah cu zeidah si tiah cun an pa nih hin ramdang ah a um i nungak a ngeih tak i nupi a ṭhit tak. A ngaihchia tuk, a lungfak tuk. An chungkhar vialte an rualchan zong an thin a har, an ngaihchia. Taza cuai ko an ti. Sihmanhsehlaw a duh lo. Khrihfa kan si, taza cuai cu a ṭha lo a ti. A ngaihthiami taza cuai lo. Mi nih cun na ngaihthiam ko ṭung, taza na cuai ṭung lo ti an ti. Na va cu ziah na ngaihthiam ko ṭung? Profet bia in zeitindah chim ning si ti an ti. Sihmanhsehlaw cu nu nih aa vun khanmi cu zeidah si tiah cun ah mi mithmuh ahcun ka ngaihthiam ko nain ka thinlung in ka ngaithiam bal lo ee ti. Ka fale sianginn kai ka don i ka thlah hna poah ah hin kan pa cungin ka lung a fak zungzal i aw midang vial an fale an dawt hna an thlah hna an don hna ka pa ka pa an ti hna Kei nih ka fale nih hin ka pa ti awk te zong um bal lo te hin ka lung hi a kuai zungzal i kan pa hi ka ngaihthiam a leng ka ngaihthiam ko nain hi ka thinlung ram in zeitik hmanh ah ka ngaithiam bal lo ee kai cenat bal lo te. Kha tikah khan profet bia a sin i a rat tikah cun inn an lawi bakin a fale a kuh hna i an ṭap dih. Pathian sinah ngaihthiam fakpi na hal. Maw Pathian, kan pa cung i kan ngeih a chiatmi le kan lungfahnak vialte kan ngaithiam. Atu thawk in lungthiang tein kan ngaihthiam cang lai tiah an thinlung dihlak in ngaihthiam an hal. Kan pa cung i kan i cenat lonak vialte kan ngaithiam law atu thawk in zakhat ah zakhat ka ngaihthiam cang ee. Cu bak ahcun a rau lo. Thlan hnih hmanh a rauh hlan ah an fate holh a aami cu a holh kho. Hallelujah! Le tuih bakin Pathian nih a leh hna. A holh kho, sianginn a kai cami puai a phi e lawng te bata pali in a awng. Cu ruang cun ka chim duhmi cu nangmah na sual lo zongah mi cung i ce na tlonak na ngeihmi thinlung kha na thluachuah innka a phittu si. Na buai na baimi kha na thluachuah innka na phihtu si. He mi na volhpap, he mi na timi kha na thluachuah innka phihnak si. Cu ruangah cun na cungah mi nih an sual tikah khan sau tuk lunguamnak ngei hlah. He tiah biachia kha zong kha chim hlah, na thluachuah innka nai phit. Cu ruangah cun nu le pa hna zong nih Pathian ṭihzah bu tein nung hna usih. Kan tefa caah thluachuah a dongmi kan si nakhnga Pathian ṭih bu tein nu le pa zong nih hin kan nun hrimhrim a herh ti zong hi theihter kan duhmi hna si. Cu ruangah cun cu thinlung thiang tein innchungkhar a dawmi dawtnak dirhmi chungkhar kan si cio nak lai Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun pasarihnak ah cun mi le mi kar ah remnak thlaici a tuhmi cu milunglawm nan va si dah Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai ti. Ka dawtmi ka hawile hna, mi le mi kar ah remnak thlaici bia maw na chim tawn? Mi le mi huatternak, lungfahnak bia dah mi bia tuaitamnak le mi le mi kar ai dawmi ai hua dingin dah bia khi na tuah tawn? Pathian fadawt hna kan bia nih hin ai huami a remtermi bia siseh. Hallelujah. Kan hmurka i a chuakmi bia hi mi mualphonak, mi thangchiatnak tamin tettet in a aupitu le a vahpitu si hlah usih. Hallelujah. Kan hmurka i a chuakmi hi mi thinlung a hrawktu le a khuaitu le a ṭahtertu si loin mi thinlung a damtertu le a lawmhtertu bia tu chim hna usih. Cun pakhat in ka chim rih lai. Bawipa Jesuh a leirawitu kha mipi an si lo. A theih lomi minung an si lo. A pawngka i a um pengmi a hawikom Judah Iskariot si. Kan Lai phungthluk ah hin ka kawi ka ral ti si tawn. Mi tampi hi ka hawikom ṭha a si rua ti kan ruahmi, kan mithmuh ah bia ṭha ṭha a chimmi hi kan hmuh lonak ah he tiah thangchiatnak le nahchuahnak in a phunphun mi nih zeitindah an hmuh chuk khawh ve lai i zeitindah a sual in an hmuh lai tiah he a aupi mi hawikom an tam tuk. He mi nih thei hna seh tiah tahchunhnak ah evangelist pakhat minthang pakhat zeitindah mi nih an hmuh chuk lai i a tlin lonak hi zeitindah an hmuh lai tiah a tlin a sual lo ko mi zong khi he a sual an kawl he an puh khakha midang an si lo mi cheukhat nih cun hawikom bantuk i ruahmi hna nih khin khi bantuk hin bia an chim ka dawtmi ka hawile hna kan lungput hi mi le mi kal ah remlonak thlaici a tuhtu le mah le hawi le kom Judah Iskariot bantukin zeitindah thang ka chiat khawh lai zeitindah mi nih an hmuh chuk khawh lai ti hnahchuahnak thinlung ngei in a sualnak zong langhter a sual lomi zong a sual lomi rumropi zong he sual puh ruahnak in he thangchiat Thlarau minung thinlung si lo, Pathian fale thinlung si lo, Khrihfa thinlung si lo. Cu ruangah cun kan thinlung a thurhnawmmi zong i thianh usih. Bia kan chimmi hi Pathian nih a duhmi dawtnak, zawnruahnak taktak a ṭhami, a hmaanmi bia chim hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Cu nun kan neih khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun a donghnak cem ah Pathian nih tuah u a timi ruangah hremnak a ingmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si ti. Pathian nih tuah u a timi na tuah ruang ah hin zeitluk mi ti hramnak nih in bal cang. Thawngṭha na chim i mi nih an Pathian nih he an hman i mi tampi an lung an i thleng Bawipa an i lawmh ah khin mi cheukhat cu hnahchuahnak in a si lo le a si lo khi he tiah mi thangchiat an i zuam mi sual an kawl. Sihmanhsehlaw ka fa i lawm ko. Hallelujah. Ka rian na ṭuan ruangah mi nih a phunphun in an in thangchiat an in soisel zong i lawm ko. Hallelujah. Cuti cun pei hlan lio nan, nan, nan pu nan pa hna zong an rak tuah to cang hna cu ti. Thawngṭha na chim ruangah Bawipa nih an hman i hnahchuahnak bia tampi ra hmanhseh i lawm. Bawipa nih an dirpi. Hallelujah. Bawipa nih i lawm ko ti. Nan ngaihchia hlah u ti. Laksawng tampi chiahpiak nan si ee ti. Pathian na thangṭhat ruangah mi nih zeitluk an in soi zongah i lawm. Pathian caah Pathian rian ah nai pek ruang le Pathian na lawmh ruang le Pathian na duh ruang i thla na cam ruangah an in ti zong si ko lai. Na thangṭhat ruang i na lam ruang an in ti zong si ko lai. Pathian thangṭhatnak phu Pathian bia ṭhaṭha mi thlarau na tlaih ruang le thlarau ram na dirh ruangah tampi soiselnak zong na ton men ko lai nain Bawipa fialmi na tuahmi ruang a si ahcun rak i lawm ko. Hallelujah. Nangmah duh i na ruah chommi le na tuah chommi belte kha cu a poimi si. Asinain Bawipa nih an fialmi na tuah ruangah cun profet na piuh i Pathian rian na ṭuan. Ezekiel bantukin drama na piah ko. A ṭha tein tahchunhnak ah Ezekiel te hna cu Bawipa nih minung nunning bu ah thleng tiang hmanh khin a rak hman. Cu tiang tiang cu atu kan ram ah Bawipa nih a hmanmi cu an um rih lo. Profet ah a hmanmi cu an um rih lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih an fialmi ruangah thil pakhat khat na va kal i pastor pa hna an zongah tuah awk thil tete Bawipa nih an fialmi na va tuah ruang hna thangchiatnak hla le hmuhthiam lonak zong hi a um kho men. Sihmanhsehlaw kha vialte zong Bawipa nih an fialmi a rian na va ṭuan ruang le na va tuah ruang le Pathian na thangṭhat ruang i a hmaanmi thil na tuahmi a si ah khan cun na ngaihchia hlah. Bawipa nih an lawmhpi, Bawipa nih an dirpi, na caah laksawng tampi chiahpiak na si ko ti zong kha hika ah Pathian bia Bawipa Jesuh nih a chimmi bia a si. Cu ruangah cun thazaang pek kan duhmi hna cu atu i a chat pariat kan lungput hi Khrih nih a ngeihmi lungput siseh, Pathian duhmi siseh, nun tharnak in nung cang hna usih. Kan nun hlun tawn in Pathian he kan i ton hlan, kan zati kan duhnak thinlung in nung ti hlah usih. Pathian duh ning tu in nun tharnak tein kan nun a si ahcun kan caah thluachuah tampi a ra dingmi um ko timi te kha chim ka duh. A thei ngaimi kan dihlak ca Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Lawmhnak tampi ka ngei.